Îşela hemû xelkê Efrînê vedigerin malên xwe, hûn bi xêr hatin, hem ji Xwedê re ji bo selametiyê. Sûriye azad bû, ev mal û warên we ne û mafê we ye ku hûn vegerin vir û êdî koçberî çênabe. Erkê dewletê ye ku her mirovekî li mala wî vegerîne, serdema zilmê bi dawî bû û êdî nemaye. Û em niha di pêvajoya damezrandina saziyên ku we hemûyan diparêzin de ne, Xwedê we biparêze û pîroz bike. Înşallah hina miletî me gî were û serkeftin ji milet gî re be û aqbel yani şuurek ne yani pir xweş bû pir xweş bû miletî me înan nake kîçe were înşallah nêzîk de gî werin serkeftin be ji we gî were be ya Reb û saeta şebî me gî xweş şuur pir xweş e la tu wesaf yani anikom bên. الحمد لله ان شاء الله عقبال الكل يشوف امهم واهلهم يا رب. طبعا ام هیرو هاتنە استقبال ملتی ما اد شرق الفرات بعد گارن دفتلن عفرین. طبعا هوا قافله رقم هفته 1400 عائله ان شاء الله ای وگره بخیر سلامت وگره مال خو. طبعا هم ومؤسسات حكوميه د عفرین دا وزاره الطوارئ ومنظمات المجتمع المدني قل فداريه وطبعا ملاتي عفرين تبدا دوكاتي هر کس استقباله مريض خو وهفالت خو وان شاء الله ملاتي سوريا حمي قشتك بفتلن هر کس بفتلن مالي خو بخير والسلامات وام دخوزن ملاتي مع عفرين ايد مونه هاوجي بخير والسلامات وقرن وارن بفتلن عفرين.